Mheshimiwa Incoming MP Nyaribari Chache Omweshimiwa Ensari Mache gose Brian Nyamweyagori, igo ntagete gokwanera amang'ana ya Omweshimiwa Maraga gotangasa natagete obopresident. Intwe buna abagusii baminto, omonto tatumekwa na eserekari gocha gotoburukania, gocha gotuonchokanani tororokane nigo tore abarebi. Abanto baminto omo nigo ntagete gosaba Omweshimiwa Maraga, iga abwate sia omonto tobwate buna intwe abagusii twamuire noboria omwana omoke ore class one aragotebie iga akorokwa na Omweshimiwa Fred Matiang'i. Omogaka Maraga, aye nomorisia ntogosigete, ekiagera nainche nomoesiti omokong'u. Igo ntagete omogaka Maraga, otige gosareria rieta riaito tosarerie omo tosarerie abarisia rieta, korera abanto b'Omonene egasi, obwo engaki egoika ekiagera ntogotagete obe nonye ne chief campaigner ya omwesimigwa Fred Matiang'i ekiagera nobwate abasani, naye nomo naye nomwana ominto. Ntotagete tochake gotenena obosoku buna boria bwakanyora Nyamira, naende bochake gokonyora kera ase kogenda kogenda ekiagera nkochia ore kominyokiwa nonye na ebiboko omogaka Maraga ntotageti oakwe ebiboko. Ntomaete naye ntomaete naye ne project ya omwesimigwa Ruto. Ekiagera ntomaete nakwete egasi, egasi eywo ogotenenera abasikari tora resign mpaka bono iga. Igo ntagete gotebia na omwesimigwa Maraga ase ogwancha kwaye enkoro ya ogwancha, omonto tobwate buna abagusii, aye ganya 2030 2042 oche koboria obopresident onye Nyasaye gagokobeka kare ororo. Lakini ase 2027 buna intwe abagusii na Kenya engima, omonto tobwate iga akorokwa buna Fred Okengo Matia, Okengo Matiang'i. Na omwesimigwa Fred Matiang'i, omwana ominto kogasani koebanga gocha. Inchu, naende gogocha omwana ominto, totangasera gusii ekiagera bakoganyete batebe na ngusii ogotangasa. Tangasera Nairobi, korwa oro tokore homecoming Kisii county na Nyamira, abanto bamanye na omonto tobwate iga akorokwa na omwesimigwa Fred Matia, Matiang'i. Naende tonya gotwara obwoba, intwe ntore tore tayari buna inche omogwakiri ninde tayari gokopresent kotini korabwatwe, erinde ekero okobwatwa abanto bamanye naki naende esimba na amatonto yabwatirwe. Ekiagera nto ntogochi gwancha ochi kobwatwa chibara chionsi binto chisieke, igo serikali tegochi gokora kosa nonya na ase Igo omwana ominto intwe, intwe ntore ready buna intwe abagusii, inche omorero abanto bonsi ba Kisii county na abanyari barenge ase nkobakwanera ng'aki, omwana ominto karakunwe, tosoke para, toimokie chingata igoro, totebe na matiang'i tosa naende oyo oramobwate nonya nto ntomanye ng'aki aywo abanto bakorusia nonya chindagera ekiagera chindagera ngusii chikorwa. Igo, naro amang'ana ayio natebe ase amang'ana ya amaraga. Na abanto baminto baria b'abana baito abagusii, bagotumekwa gocha korwania omogusii. Nigo togoteba ng'a gachia motige pi, buna gwatigete orobere rwa mama omino, gose buna gwatigete kogonga. Na abarai baito ba Gusii gochakera abagavana bonsi bi Kisii, aba Nyamira, aba MCA, aba MCA bonsi pi, igo nkobatebia ng'a tiga toche amo, toche amo chingaki buna echi iga, na totaire obopresident obo iga, totuye otware bargaining power, naende tokere ebinto bikoba twabagere buna abagusii. Ebinto bikobagerwa twareterwa omoseri na omochere ching'ende chioka gocha iga iga. Tiga ebinto ki bikobagu twamanya naintwe enyama ase ekobagu, konyora tore omosori, twanyora na enyama, twanyora na erioga riaye. Eki nakio egento ntagete abarai mwensi bi more iga iga, moche amo toche amo, ekiagera tochi gotwara bargaining power, ekiagera aba wamunyoro ba ba abanto ba abaruya ba ba abaruya baamwire gotobwata ase, abanto korwa omorima Kenya Gachagua baamwire gotobwata ase, Kalonzo baamwire gotobwata ase korwa Bokamba, na abagere bonsi binto omanyete tari bonsi barabwate ase Raila, noo Raila omonyene nachie gotobwata ase. Naro ayio nabeke na abanto baminto banyari baria tachia nkobasaba, omochumba oino, 2027 nigo akorokwa Omwesimigwa Honourable Ensari Mache, omomura omomura onyankunankuna otari koria enchoke morero, orarusie abanto banyari bari chana Kanani, abaire ora oraikie abanto banyari bari Kanani. Iga akorokwa Omwesimigwa Ensari Mache. Iga amang'ana y'omochere ne ching'eni nyari bari naro twakanire tawe kabisa, ntogochia gotaka amang'ana y'omochere ne ching'eni nyari bari tacha. Tiga tokorerwe amagenderero, chipara chia nyari bari chiretwe, abana baito chibasari banyore esukuru, chisukuru chiaito nyari chia nyari bari chirosigwe, chirosigwe buna enyaura yarosetigwe abwo nomosubati oria Susan Mochache, chisukuru chiaito chirosigwe buna chiria, abana baito ekero bakogenda chindara chikobaria. Chipara chiaito chia Nyaribari igo tore under Kisii Central, tore under under CBD. Chipara chiaito chiaito koba echiokobekwa omworomo. Chipara chiaito chibekwe erami, ekiagera ntobwate ebudget ye county government, ntobwate ebudget ye national government, chipara echi chikorosiwa iga chirosiwe iga nonya ekero abageni bagocha, batara iga buya iga baonchokana na iga ng'ora iga, twarigeria Fred Matiang'i chikura. Naro ayio mbwate ase omoyo ase amarieta na omwesimigwa oye Nsari Mache nabekire epoint eyio hundred hundred percent. Mbuya.